gloi mae gennym ni acronym i grynhoi ac i'ch atgoffa o'r hyn sydd angen ar gyfer rhoi gwasanaeth gwych i gwsmeriaid. Golff, sef y gair golff yn Gymraeg, wrth gwrs, a chroeso ar waith. Gwneud i'ch ymwelydd deimlo'r croeso, bore da, croeso ag ati. Oes gan yr ymwelydd ofynion arbennig, allwch chi ymdopi, allai'ch helpu chi. Llwyddwch i ddangos diddordeb. Fedrwch chi wneud rhywbeth arall. Ffarweliwch ar nodyn cadarnhaol, gwenwch, mwynhewch eich diwrnod. It doesn't matter how small a part you feel you have to play, you have a significant role. You only have to go to sleep with a mosquito in the room to realise that the smallest thing can make a large difference. Felly, cofiwch, mae Cwpan Ryder yn ddigwyddiad anferth i ni yma yn Ne Cymru a gweddill y wlad. Gadewch i ni ofalu ein bod ni'n rhoi croeso cynnes i'n holl ymwelwyr. Defnyddiwch eiriau Cymraeg lle gallwch chi gan i fod yn destun da am sgwrs. Os aeth pethau o chwith, rhowch wybod i'r ymwelwyr beth rydych chi'n ei wneud i ddatrys y broblem. Mae ymddiheurio a dangos empathi yn sicr yn cael ei werthfawrogi. Chi yw Llys Cenhadon Cymru yng Nghwpan Ryder 2010 ac mae eich gwaith, eich swyddogaeth yn bwysig dros ben. Diolch am wylio'r rhaglen hon gyda ni. Gallwch wylio rhai rhannau eto drwy glicio ar y teitlau perthnasol. Mwynhewch Cwpan Ryder 2010. The purpose of it is that people have such a great time when they're booking their holidays next summer, instead of maybe going to another part of the United Kingdom to maybe play golf or enjoy themselves, they'll come to Wales. Mae'n hollol bwysig i Gymru bod pob un person sydd yn gweithio ar y Ryder Cup yn gwneud i gorau dros Gymru a dros nhw eu hunain. Ni gyd moyn gwneud yn gorau, a mae y ffordd yma yn helpu chi dim ond i wneud eich gorau, ond hefyd i fod yn genhadon da dros Gymru, sydd yn gobeithio mynd i helpu ni i enyn ymwelwyr nôl yma wedi y Ryder Cup i fod, i ddod nôl dro ar ôl tro ar ôl tro i gael yr hyd.